tere jälle . Tuli välja , et ma vahepeal ei salvestanudki , nii et hulk niisama jooksmist jäi vahele . ühesõnaga , ma olen praeguseks läbi vaadanud mõned traktorid , mõned veoautod , käinud radioaktiivses peldikus , siiani ma ei ole autosid leidnud . Davotti ka ei ole leidnud . tähendab , oot . jah , ja ma käisin seal laohoone nurkeses ka vaatamas . seal polnud sittagi . seal võis muidugi olla , et on keegi teine juba ära võtnud . nii , aga kus ma nägin seda pagana kanistrit ? see oli kuskil majas sees minu arust . siin majas ma juba käisin , ma olen nüüd kordusvisiite teinud igale poole . Igasse , ohoo , missugune hea korv , sinna oleks hea asju panna . ma olen teinud kordusvisiite igasse talusse siin nüüd juba . ja nagu ei paista neid asju kuidagi . vaatame veel . ma ei mäletanud enam , missugusse majja siin sisse sai minna . mis siin on ? keegi on midagi maha pillanud , ei ole , lilleke ainult . nopime ära . ma sain vahepeal jaamas ka veel mitme tegelasega jutu peale . et siis selgus , et see mingisugune nõndanimetatud võõras , et sellel oli hästi palju dialoogi , et kui uuesti rääkisid , siis ta jälle ütles midagi uut . ei , see pole see , ma lähen sinna soomajakesse ikka tagasi veel . praegu tundub , et selleks et saada ühelt tüübilt midagi , pead sa talle midagi andma ja selleks , et saada seda , mida talle anda , pead sa teiselt tüübilt saama midagi ja selleks , et selle teise tüübi käest saada midagi , pead sa talle andma midagi , mida sa peaksid jälle esimese tüübi käest saama . et näiteks ma ei saa selle teejuhi kohta ilmselt ei saa enne mingit asjalikku infot , kui ma ei ole onu Leninile padruneid viinud . aga kust ma talle padruneid saan , seda ma jällegi ei tea . no , roni nüüd , see karastab . voh . mida rohkem ma siin ringi käin , seda rohkem on jah näha , et see kaart on ikka üsna tühi . et just see , et asjad spoonivad mingi konkreetse koha peale . ja siis vot . ahah . Ah soo . okei . no vähemasti tulin õigesse kohta küsima . mul küll kohver , mida ma ei saa katsuda . mul on nii selgesti silma ees , et oli siin kuskil taludes õue peal olid mingid kanistrid .
ja nüüd ma no kuidagi ei mäleta, kus need olid või ei leia enam. No mis kemikaal siin maas on? Ja kas need katused seal on ju juba see laoplats, lauala. Sealt see mitte tuhkagi. No pekki küll. Siis lähen jälle räägin onu Leeniniga. Äkki temal on ka mingit tabotti või asja. Näe, ilus traktor. Siit võiks juppe võtta, aga ei anta. Ma muidugi ei tea üldse, kas ma otsin õiget moodi. Et samamoodi ma käisin neid teisi traktoreid ka üle. Kui oli mingisugune kolonne, siis oli selles majas. Ja või selle maja nurga taga. Siin on ikka need samad moosid ja värgid, moosid ja makaronid. Ja koorekann. Oot. Oh, what? See on nüüd vist see asi, mida Toni nägi siin riiuli peal. Ja ma eelmine kord, kui ma käisin, siis ma ei näinud seda. Ma arvan, et ta oli lihtsalt nii kõrgel, et ta oli kogu aeg seal. Nii, mis ta nüüd? Kas see ei ole nüüd see need padrunid, mida onukene tahab või? Näita 7,62x38. Ei. Okei, need on selle revolveri jaoks. Aga siiski. Asi muutus just natukene vähem lootusetuks. Omega, kui juba siin olla.
tuleb välja, et ma pole temalt osasid kost üldse võtnud. Kurat küll, nüüd peab jälle edasi tagasi sibama. Kas ma saan mitu tükki korraga ka võtta või? Ah, okei. Nojah, need ei ole ühiskondlikud. Ai, mis see ruut oligi nüüd? Vaata, aga ma võiks vanduda, et eelmine kord mul ei olnud seda dialoogi varianti. Journaal. D54. Minu arust dialoogis oli midagi muud. D54, kus ma praegu olen. D54, olen kõiget pidi juba. Siin ka kindlasti kõik teevad korraga seda sama kosti. D5. D5-1. Ja D54. See seal ei ole vist koer, see on mingi näriline. Ma arvan, et ta mõtleb seda puud ilmselt. Ma korjasin lilli. Tähendab, kas nagu koer on siin kohe olemas või tuleb koer kuskilt mujalt siia tuua? Ah, seal on mingi koer. Ei, kurat, see on känd. Pekki küll. Aga sealt saab ju küll koeri. Sadama hakkab jälle! Jee, äge! Kutsu, kutsu, kutsu! Pitsu, pitsu, pitsu! Pini, kus sa oled? Tule siia! Raisk. Vaata, kui ma juba siin auto kõrval olen, siis ma juba tšekin autot ka. Okei, nii, pitsu! Lähme jooksule. Jalutama. Jai, aisa kurat! Võtame... Pista endale midagi püksi. Nii, jookseme. Pitsu tuleb kaasa, jah? Kukku! Aga tähendab nii.
pekkis. Mul on uut koera vaja. Kurat küll. Võtame kõigepealt selle. Seda laadida ei jõua jooksu pealt, aga kärab ikka raskel ajal. Läheme vette jälle. Uju, bitch, uju. Tšekime seda teist autot. Nii, kutsa, tule minuga kaasa. Raisk. No. Jähme jalutama, kutsa. Tuled, jah? Ma olen nüüd õiges ruudus. Ei ole. D. Kurat küll. Ma kaotasin järje ära. Ah, pekki. Sina ära tapa mu koera. Mul on endal seda koera vaja. Miks sa ei lae? Oleme me kõige surudus veel või? Oh. Kurat küll! Tähendab põhimõtteliselt see tüüp tegeleb siin killstiilimisega praegu. Okei, toome veel ühe koera. Mis previous action? Nii, jah, ja nüüd ei ole kuule ka enam. Oh, perse küll. Nii, tulin Onu Ilitsiga rääkima, et saaks tema käest lillede vastu padruneid. Nüüd tal on hoopis muu jutt. Et ühesõnaga, nüüd ta juhatab mind sinna warehouse, et ma saaksin sealt mingisuguse kalonne endale. Nii. Ühesõnaga, tundub, et praegu, kui see külmkapi quest on aktiivne, siis ta ei lase muuna ka osta. Et see on nüüd küll väga tüütu. Et ausalt öeldes, mul hakkab see edasi tagasi siiberdamine küll täiega üle viskama. See, et osa dialoogi on nagu suvalisel ajal peidus ja siis suvalisel ajal tuleb nähtavale. Ja selleks, et ta tuleks nähtavale, sa pead olema vahepeal kuskil mujal käinud. See nagu ei paelu mind väga. See ei ole ka nagu selline...
selline närvimine, see ajab mind nagu selles mõttes närvi, et nojah, voila, magic. Ja nagu selles mõttes närvi, et oh, et see on nii, et sihuke keeruline olukord, mille ma tahan lahendada, vaid see on nagu, et kuule mäng, mis sa nussid? Et ühelt poolt ma saan aru, et selle aja peale, kui mängija siit sellest esimesest kaardist välja pääseb, et siis tal on juba teatud kogemused ja ta pole enam väga abitu ja tal on juba XP kogunenud. Aga selleks peab olema mõni parem viis. Ei, nüüd ma panin valele poole udjama. Või ei. Ei pannud. Jälle sina. Ma loodan, et koerad su maha murravad, ikkas. Tegele ise, bitch. Aga nüüd jälle, okei, see oli teine küsimus. Pean siis uuesti temaga rääkima, jah. Alguses, kui talle selle jutuga lähenesid, siis ta ütles, et ei, tema ei taha treidida ega midagi, et kadugu ma ära. Ma eeldan, et ta räägib mine purki. Jookseme ära. Sina, koer, tuled minuga kaasa nüüd. Mis ruudus me üldse oleme? T44, kohe jõuame sinna, kuhu vaja. Noh, koer, kus läksid? Laeme nüüd või?
Kurat küll. Okei, minu kannatus sai otsa, ma rohkem ei lindista. Et see on nagu see, et ma saan aru, mida on vaja teha, aga see mehaanika on niivõrd tüütu. Ma mängin parem päris stalkerit.